Komið þið sæl aftur. Hingað komin Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Vertu velkomin. Fyrir Björn Ingi. Fyrirrandi ráðherra og varaformaður Sjálfstæðisflokksins. Manneskjan með mörg líf í pólitíkinni eins og sumir aðrir og hérna kannski bara einhver mesta svona endurkoma í íslensku stjórnmálum í langan tíma. Þú ert komin í ráðuneyti sem hefur nú kannski svona verið frekar tengt við kalla heldur konur hingað til og þú lætur finna fyrir þeir því. Það var hér formaður Viðreisnar, Benedikt Jóhannsson í síðasta þætti sem var að útskýra hvað þú værir að gera í þessu. Finnurðu fyrir því að kynferði skipti einhverju máli í þessum ráðherrastól? Það er náttúrulega ljóst að ég fyrsta kona sem gegni þessa embætti og það má vel vera að það eru náttúrulega ákveðnar hefðir og hefðir sem fylgja köllum og það er ekkit að því. En þess þá heldur það maður líka að vera svolítið meðvitaður það og átta sig á hvenær það nýtast og hvenær ekki. En ég ekki þarna inni engungu að hugsa út frá kynferðinni. Ég bara einfaldlega að hugsa út frá því sem maður meðalann segir í stjórnarsáttmálunum. Hverju hægt að breyta án þess að kollvarpa kerfum, hvort sem það í landbúnaði eða sjávarútvegi. Við erum í grunninn mjög sterkt sjávarútvegskerfi. Kvótakerfi sem ég held að hafi ekkert held, ég fullvissu það að við erum í dag framúrskarandi þjóð á sviði sjávarútvegs, fiskveiðistjórnarinnar í heiminum. Þannig að kynferði að það hafi einhver áhrif þegar maður nálgast málin, nei, ég held ekki. En mér varst líka gaman að því að stelpunum, flestum í ráðandi, fannst gaman að fá konu inn á þetta svið. Og það er bara eins og hlutinir er. Nú eru allir múra farnir í ráðanöndum, þannig að það er gott. Bara besta mál. Hérna, þú veit náttúrulega sjá út sem landbúnaðarmálum, ertu búin að fara inn í fjós og í beitningaskúra og taki nefið og svona. Já, ég hérna á nú ekki að vera að segja það, maður hafi stuttum tekið í nefið, en Jón Gunnarsson hérna ára maður, hann passa alltaf upp á það að ég fengi í nefið reglulega og fyrirgefi stráka mín og börni mín ekki hlusta á þetta, en svona í gegnum tíðina þá hérna hefum náttúrulega alltaf fylgst með þessu, maður fór alltaf í skúranum með pabba, mína fyrstu minninga til þess er í gegnum grásleipuna af ægisíðinni þegar við bjögum í Vesturbænum. Og ég hef sagt það líka að þegar mamma og pabbi föttuðu það, óttuðust það að ég var að vera káringur og þá fluttuðu upp í Breiðholt. En minningarnar eru úr Vesturbænum, eru meðal annars að grásleipuskúrunum, að pabba, því pabbi, og við fengum okkur alltaf og borðum reglulega grásleipið þar um að. Og var að fara niður að ægisíðu þangað og síðan ég farið embætti að komið þetta embætti að þá náttúrulega sjálfsögðu þá reynir maður að fara sem víðast og í sem flest fjós og út á höfn og eitt af því skemmtilega náttúrulega á síðustu dögum er að taka móti skipum fiskveiðflotans, annars vegar Kaldbak fyrir norðan, gríðarlega öfluskip og síðan engin hérna fyrir sunna hjá HB Granda og það er náttúrulega bara alveg ótrúleg þessi fjárfesting og ekki síður það að við erum að sjá tæknina og nýsköpununa að vera hérna heima með tækjunum sem eru meðal annars innan skipana. Engin er skaginn þrírekstál að hanna kæli búnaðan og kæli tæknina. Og þetta er þessar hliðargreinar sem eru búin að spretta út úr sjávarútveginum sem eru svo mikilvægur og það eru þær sem að ég vonast til þess að sjá að verði jafn öflugar í landbúnaðinu. Það eru ekki spurning, það eru byrjar í landbúnaðinum en sóknarfæri þar eru gríðarleg. Það eru væntingar til þess, ef ég ætti að gerast óháður stjórnmálaskýrandi að þá glímir þú við það að það eru heilmiklega væntingar, bæði hafa menn örugglega innan landbúnaðarins og sjávarútvegs áhyggjur af því að þú ætlar að kollvarpa einhverju, sumir hverjir og aðrir sem að vonast til þess að þú sért að fara að kollvarpa einhverju og þetta er örugglega einhver svona atriði sem þú þarft að samþætta. Þú ert búin að skipa núna nefnd sem að vast bara tilkynum þar sem Þorsteinn Pálsson er formaður í og svo eru fulltrúar allra flokka með einn fulltrúa þannig að Viðreisn er þá með tvo. Það er ráðherra skipaði formaður ef svo má orðið komast. Ég tók eftir því að Davíð Oddsson var að fjalla þetta í Stakksteinum Morgunblaðsins í dag að undrast það að Sjálfstæðisflokkurinn léti þetta yfir sig ganga að vera með einn fulltrúa eins og Samfylkingin. En þessi nefnd, hún á samkvæmt bréfinu sem að þið gáfuð út að móta tillögur hvernig tryggja megi sanngjarna gjaldtöku fyrir afnauta fiskveiðauðlindinni. Formaðurinn er Þorsteinn Pálsson sem var sjávarútvegsráðherra í mörg ár, 8 ár. Og nefndin skal skila tillögum sínum til ráðherra í formi laga frumvarps eigi síðar en 1. desember 2017. Þannig að þú vilt gera breytingar að því er varða gjaldtökuna.
En já, þú vilt halda stjórnkerfi fiskar, já, ég vil halda kvótakerfinu. Já, ég vil halda kvótakerfinu og ég vil halda þessari stjórnum sem við höfum. Við, reyndar ég með hópi sem meðal annars að skoða byggðakvótan, hvernig við getum styrkt þessar tengingar við byggðakvótan, ég ætla ekki að leggja niður. Mm-hmm. En mér hefur þótt vanta á síðustu misserum að raunverulegt markmið byggðakvótans, þar að segja að tryggja byggðafestu svona brothættri byggða eða sveitafélaga út á landsbyggðin, að það markmið hafi verið uppfyllt og ég að með þann hópi í gangi. En stóra kerfi, já, í það heila teki, þá þetta mjög öflugt stjórnkerfi og ég fann það bara líka sem menntamálaráðherra á sínu tíma þegar ég var að ferðast víða í því embætti að það brást ekki hvort sem ég var í Kína eða Indlandi eða í Evrópu. Að þá var ég iðulega spurð fiskveiðistjórnuna og hvernig við færum að þessu. Þannig að ég held og sannfærður það að við eigum að byggja því sem að fyrir og svona þeim tækjum sem eru þar. Og þess vegna svo mikilvægt að við náum þessari umræðu og vonandi enda niðurstöðu en eins mikilli sátt og hægt er kerfið varandi gjaldtökuna því ef að það gerist þá fáum við stöðuleika, enn meiri stöðuleika í sjávarútveginum. Á hverju ég að segja á þessu ári? Því að síðan ekkit ólíklegt að það taki síðan tíma að ræða frumvarpið á þingi, hugsanlega, alls ekki ólíklegt. Gefum okkur, segjum eitt ár. Það sem ég að reyna að ná fram með þessu að við verðum búin að setja þetta mál í ákveðin farveg. Mm-hmm. Þetta farveg og málamiðlana. Mm. Ég gaggrind, meðalannas af Morgunblaðinu fyrir það að hafa ekki tekið til hlutfallslegs vægis á alþingi. Ég held einmitt að það sé lykillinn að því að reyna ná sáttinni að fá allar raddirnar sem eru í hinum ólíku þingflokkum, ekki háði hverju stjórn og stjórnarandstöðu, heldur bara þingflokkana, mismunandi stefnur, mismunandi sjónarmið, fá þar allar jafnar að borðinu. Og síðan fæ ég Þorstein Pálsson, já, vissulega, hann í Viðreisn, en þetta sá maður sem er lifandi sem hefur verið hvað lengst sjávarútvegsráðherra, þekki þetta kerfi út á inn. Og ég fann það því fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins. Og fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins. Það frekar hægt að gagnrýna mig fyrir það að hafa valið mann sem er kannski of mikið með ákveðna skoðanir á sjávarútveginum í þessa veru. En ég fann það sem skiptir máli að finna einstakling sem að fólk ber traust til, veit að hann hefur þekkingu, yfirburða þekkingu á þessu sviði og flinkur að fá fólk til þess að komast að niðurstöðu. Af því að markmiðið að ná niðurstöðu til hagsbóta fyrir sjávarútveginn en líka sanngjarnt gjald fyrir aðgangina auðlindinni sem að fólkið í samfélaginu sætti sig við. Ef við gerum það ekki, Björningi, að þá ég hrættum að eftir 3, 4, 5, 8 ár, þá hugsanlegt að atlagan á kvótakerfinu verði sem aldrei fyrr. Mm. Þessna mikilvægt fyrir okkur sem eru talsmenn þessarar auðlindanýtingar, fiskveiðistjórnunar, að við reynum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að ná þessu samkomulagi. Og þér finnst þá að aðeinslega sjáu því að ættu að stökkva þann vagn með einhver ef þeir á annað ból vilja halda þessu stjórnkerfi þarna? Já, ég held að það sé mjög miklir og stórir hagsmunir fyrir sjávarútveginn útgerðina að þessi niðurstaða fáist. Og ég held að menn hafi, svo í gagnrýni líka það sem hefur verið gert, hvernig menn hafa nálgast málið árið 2000 þegar Jónas Nordal nefndin á hans vegum og skilar niðurstöðu. Að í stað fyrir að stökkva á vagninu það að svona ákveðin prinsip fiskurinn í sjónum með sameign þjóðarinnar þá að greiða auðlindagjald og svo það, já, auðlindanefndin stóra á sínu tíma, að þá fórum menn að streitast og móast við. Og fyrir við erum búin að tapa og glata ákveðinu tíma við það að ná þessari niðurstöðu, þessari eftirsóknar veru niðurstöðum sátt gjaldtökuna. En núna er tækifærið og þú ert ekkert áhyggjur af þínu baklandi af því að nú Jú, ég finn það að hérna Jón Steinsson, hagfræðingur sem að batt nú mikla vonu við Viðreisn, ég tekið eftir því að hann hefur miklar áhyggjur af því að Viðreisn sé einhvern veginn að hverfa frá þessari bara markaðsleið, uppboðsleið. Nei, sko, Viðreisn er ekkert að gera það. Mm. Viðreisn, það er algjörlega skýr stefna Viðreisnar. Það er líka skýr stefna hjá Samfylkingu. Að hluta til hjá Pírötum að fara svona svipaðar uppboðsleiðir eða markaðsleiðir eins og við höfum kallað. Ég tel það sé mjög mikilvægt. En á ég er það þannig að sá sem að kallar hæst og öskrar hæst að það sé endilega þannig að við komumst að niðurstöðu. Ég held einmitt að þegar við leggjum þetta í púkið á borði að þá munum menn komast að þeirri niðurstöðu að það verði að vonandi að fara í markaðsleið. Ég vona það en ég ekkit endilega að segja það að það verði fyrirfram. Mm. Nefndin hefur þetta vald. Ábyrðin stjórnmálamanna eða fulltrúa stjórnmálaflokkana sem inn í nefndinni. Þeirra ábyrgðin og þau verða að sýna það að með nýjum vinnubrögðum,
þar sem allir eru kallaðir á borðinu, gafst mjög vel í innflytjendamálunum, manst það núna á síðasta kjörtíðanbili, að það var gagnrýnt mjög að, þáverandi innanríkisráðherra Hanna Birna og hún sagði, heyrðu við fáum bara alla á borðinu, þá voru fjórir stjórnarandstöðuflokkar, þá voru tveir stjórnar meirihluti í stjórnarmeirihluta. Ólöf Nordal hélt þessu verki áfram, því betur fer. Og hvaða niðurstöðu fengum? Við fengum þá niðurstöðu að, fólk sameinast, flokkarnir sameinast skynsama stefnu í innflytjendamálum og útlendingalögum. Og ég held þetta sé hægt ef að menn bara aðeins opna sig, gera sér grein fyrir því að stjórnmálin eru list hins ómögulega. Það nauðsynlegt að við leitum eftir málamiðlunum, en ég gerir mig grein fyrir því að sjálfstæðisflokkurinn hefur sína stefnu, framsóknarflokkurinn sína, vinstri-grænir sína og svo framvísu svo framvísu. Við berum virðingu fyrir öllum þessum stefnum, en stjórnmálin verða að koma sér saman þetta. Þess vegna er ábyrgð þeirra sem að sitja í nefndinni mikil og þeirra bakstöðningu líka. Væntanlega þú gerir þér auðvitað grein fyrir því að, Viðreisn talaði fyrir svona ákveðnum umbótum. Já, almannahagsmunir umfram sérhagsmunir. Og það eru ákveðna væntingar að það verið gert, en það líka tregðulega mál, ekki bara í íslensku stjórnmálum heldur almennt, en það í íslensku stjórnmálum og stjórnkerfi. Og það alveg til þeir þingmenn sem eru í þingnefndum annað sem segja að, þó að þú ætlir að gera eitthvað sem ráðherra, þá eigi það nú eftir að hljóta framgang í þingflokkum og, og ríkisstjórn þingflokkum og svo nefndum. Já, þú veist, ég held, ef þú horfir bara á stjórnmálin í dag, Björningi, að þá var margt eitt og annað sem að, við hér á árum áður, þá voru stjórnmálin með allt öðrum hætti. Ríkisstjórnin í dag er að mínum að hún er ekkit frábrugðin þeim ríkisstjórnin sem ég hef verið í. Skoðanaskiptin eru til staðar. Það er einsmannsverflut sem því að þingið hlýtur að hafa meira væri. Já, já, algjörlega. Skoðanaskiptin eru til staðar innan ríkisstjórnin og innan ríkisstjórnarflokkana. En það sem að er munurinn núna í dag og frá því á árum áður er að þetta meira opinskátt. Hér á árum áður var þetta meira bara, þetta var klárað í bakherbyggjum, þetta var bara þannig og pottlóki sett ofan á og málin klárið þannig. Núna erum við með alls konar miðla, eiguna, við erum með samfélagsmiðla, alls konar, þar sem að menn ræða þetta meira fyrir opnum tjöldum. Þar sem ég eina sem ég byggðum er að menn séu kurteisi hver við annan og menn séu siðlegir. En það er ekkit að því að það séu ákveðin skoðanaskipti sem eru greinarleg innan stjórnarflokkana sem á stjórnarandstöðuna. Stjórnarandstaðan finnst mér þar svolítið að læra á þetta opna, þessu opnu skoðunarskipti ríkisstjórnarflokkana og mér finnst bara heilbrigð. En varðandi þingið, já, þú veist, ég er, ef það er eitthvað ráðandi sem ég er þakklátt fyrir að hafa verið með reynslu pólitík, þá er þetta ráðandi. Og ég er ekki blaut á bak við eyrun hvað þetta varðar og ég gerir mér alveg grein fyrir því að, það eru mikilvægi þingmenn, þungafekta þingmenn með mikla reynslu innan atvinnuveganefndar sem að vilja sá hlutana með ákveðnum hætti. Ég vil sjá það líka með ákveðnum hætti. Það er ekkit launung að mála í sjómannaverkfallinu, þá voru mjög grimmir þingmenn vinstri grænna. Ákveðin þingmann sjálfstæðisflokks og ekki síst framsóknarflokks sem að vildu fara sérlausnar leið í þá útgerðunar. Ég var ekki sammála því. Ég tel að ég hafi staðin og ágætlega á mínu þar og menn hafi séð það að það var skynsamlegt til lengri tíma. Ég skildi það alveg að menn eru óþreyfullir. Það komin 8 vikna verkfall, 10 vikna verkfall. Það viljum mann að fara að sjá lausn í málinu. Og það er ekkit, það er bara mannlegt að menn setja fram ýmsar hugmyndir að lausnum, en ég held að til lengri tíma litið þá er ég sannfærður það að hafa mikilvægt að stjórnmálin, alþingi, ríkisstjórnin var ekki að stíga inn í deiluna með einhverju sértækum aðgerðum eins og að greiða niður laun sjómanna fyrir útgerðina. Ég held að það hafi verið gríðarlega mikilvægt. Segir Þorgerður Katrín. Gunnarsdóttir, hérna eftir stutt auglýsingahlé höldum við áfram að ræða landbúnaðarmál, stöðu Viðreisnar og eitt og annað sem tengist stjórnmálunum.